Aluhkran nuh bedroom. Meac? Kal ten na kal. Wait, Mom. Nga pa ngwet na lah. Kal, kom na ten. Sorry.